ini sih definisi tidak akan kelaparan ketika musim hujan. Hai guys, karena di tempatku sekarang hujan terus menerus, aku memutuskan untuk mengecek bubu yang aku pasang kemarin sore. Mudahan aja kita mendapatkan ikan yang banyak. Nah, sesampainya aku di tempat simpan bubu, aku kaget banget loh guys. Ternyata kita mendapatkan ikan lele lumayan banyak. Ya, walaupun sebagian ada yang berukuran besar dan yang kecil. Biasanya kalau aku mendapatkan ikan lele seperti ini, aku masak kuah bening ataupun digoreng. Tetapi kali ini lele yang kita dapatkan mau aku bakar aja guys. Menu seperti ini tuh sangat cocok ketika cuaca lagi mendung seperti saat ini guys. Nah, ini dia ikan lelenya sudah matang dengan sempurna. Saatnya kita makan siang ikan lele bakar hasil perangkap tadi guys.